izawuqapha xa ufika phambi koThixo, ngoba khona ukufika phambi koThixo uzofika. Haleluya! Awukhathali noma ungumakoti, awukhathali. Andazi uba siyaqala kulo nyaka ukungabi khethakazi oko singabe makoti, singabi insizwa. Heyi, andazi noba leyakho into ivekazi yaziwa nguwe uba le nto ayizukuthintela nafu yakho. Haleluya! Alibogqoka ithinto namhlanje xa uzinikele ukhetha uJesu oyindlela yokuba ube lilungisa. Haleluya! Nilivile kanditsho ngobami, kandithethe ngobami xa uhamba icawa, ndithethanga loo nto kuba isikweli isiwoko ngabantu bahamba icawa. Haleluya! Andithethanga loo nto kuba ndiyazi uba ayisosisombululo loo nto, isisombululo kwamkela uYesu. Yinto ethethe apha uba uThixo yena wenze uYesu uba angcengcezele izono zabantu. Akathi angcengcezele izono zabantu nje abehlaba enyuka, ithe abakholwa kuYesu.